Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Muy buenos días, munata jila, munata kullaka, aski alwakipxanayi, Diosan munasiñap tuqi. Mä kutimpi, jumanakan jilatama, hermano Lino, arumt'anipxsmawa Señor Jesucriston sutiparu. Kunjamakis qhantatipxta aka sábado willjta qhantatinxa? Walikipachawa, ¿janicha? Waliki. Jilata, kullaka, sartasim ukatsti jumax ist'am Diosan arunakapa. Wali askiw Diosan arunakap ist'añaxa. Wali musq'aw Diosan arunakapa manq't'asiñaxa. Wali chhuyu umar uñtataw Diosan arunakapa umt'asiñaxa. Jumaxa, Diosax jumanakar bendispan, aka alwatansti, juk'ampi Diosan arunakap parlt'asiwayañäni, kuntix pasiri programanakatpach parlt'asiñtanxa, ukasti laxran jucha luratapat, castellanonxa pecado de la lengua. Bueno, munaraktan janira Diosan arunakap liyt'kasa arumt'añaraki. Khitinakatixa ist'apxta sapa sábado willjta qhantatinaka, ukhamaraki domingo willjta qhantatinaka, jumanakaruwa arumt'aña munaraktanxa. Kawkha chiqanakantix ist'apkta aymar laxra parlt'asiri jilanaka kullakanaka. Provincianakana, aka La Paz provincia lugaranakana ist'apxtax, ¿no? Tiwanaku, Andamarca, Achica, Mazocruz, juk'ampi lugaranakana, departamentos, ya, Cochabamba ukan utjarakiw aymar laxra parlt'asirinakax, Santa Cruz uka lugarans. Casi taqi departamentonakan utji aymar laxra parlt'asirix, jumanakaru arumt'anipxsma, Diosax bendispan jumanakaru. Ukhamaraki anqaxa marka, Boliviat anqaxankiri, jilanaka kullakanaka, Perú uka lugaran walja, walja chiqanakanwa ist'istux. Puno lugarana, Pomata lugarana ist'apxistu. Ukhamaraki Juliaca lugarana, Perú, ist'apxistu. Huancané lugaran ist'apxistu. Vilquechico lugaran ist'apxarakistu. O kunja kusisiñas. Qujata, Perú, kawjan ist'apxarakistu. Diosax jumanakaru bendispan, jilanaka kullakanaka. Gloria al Señor. Ukhamaraki juk'ampi lugaranakan, aun Lima markan ist'istux. Kunalaykutix Lima markan utjarakiw aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakax, jupanakaruwa arumt'araktanxa. Gloria al Señor. Diosax ukhamaxa bendispanaya, juk'ampi lugaranakanwa Perú uksanx ist'istu. Ukhamarak Argentina, Brasil, uka lugaranakanwa también utjaraki aymar laxra parlt'asirinakaxa, jupanakaruwa arumt'araktanxa. Waliki, ukhamaxa, Diosatay mayt'asiwayañäni aka alwatana, ukatha juk'ampi aka programanxa Diosan arunakapa parlt'asiwayañäni. Markaxa mistunxapxam uka programanktan. Jisa, jila kullaka, Diosax jischistuwa, mistunxapxam jucha lurañata, mistunxapxam costumbrenakata, mistunxapxam jaqin sistemanakapat, mistunxapxam kawkharu, Diosan aruparu. Diosan aruparu kutt'añäxiw, Diosan aruparuw mantxañas. Kunja kusiñas. Ukhamaxa, Diosatay mayt'asiwayañäni, Diosax yanapt'istpan aka alwatana, aka qullan arunaka parlt'asiña jumanakampi. Señor Jesucristo yuspagarsmawa aka willkta qhantatin jikxataskasina, may kutimpisa aka Radio Tercer Éxodo ukawjana. Yuspagaratam qullan awki, jumax jakaña janchins mayt'asipkista, ukat nanakaxa juman yapumana irnaqt'asipkarakta. Kunürkamay jakañ mayt'apchitata ukhakamaxa, siemprepiniwa juman yapumana irnaqasipkäxa. Aka evangelio musq'a arunakama yatiyasa. Aka evangelio qullana arunakama arsusa. Kawkir laxrtix churapxista, ukasti aka aymar laxra. Uka laxranwa nayax yuriwaytxa graciam layku. Ukat wakisiwa nayanxa uka laxrata palt'añaraki juman arunakama taqi aymar laxra parlasirinakataki. Walja laxranakaw utji akapachanxa. Qhichwat palt'irinakax utjarakiwa. Inglés laxrat palt'irinakas utjarakiwa. Portugués, ruso, juk'ampi yaqha laxranaka. Ukampis jumatix permitchista aka aymar laxra taypina janchins yuriñaxa, entonces wakisiwa taqi jila masinakaxaru, kullaka masinakaxaru parlt'añaraki juman arunakama aymara laxra tuqi. Yuspagaratam qullan awki. Nax mä instrumentok uskt'asïxa aka radionsa, jumaw lakaxs usata, amuyuxs usata taqikuna. Bendistam taqi ist'irinakaru. Khitinakatix aka Radio Tercer Éxodo suyapxi, ist'añataki juman arunakama, bendistam jupanakaru. Khitinakatix uñt'apxani YouTube uka tuqsa, Face uka tuqsa, aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanakaru bendist'am, Señor. Ukham sasawa mayt'asmaxa Jesucristo santo, santo qullana sutimaru. Ukhamäpan. Bien, kunja kusiñas ukhamaxa, Diosana yapupankañasa. Jisa. Sitix Diosaxa akan churchistux kuns lursnaxa. Sitix Diosaxa aka regalo, aka don, arup arst'añataki churaraksistuxa, entonces wakisiwa taqi aymar laxrat parlt'iri jilanakaru, kullakanakaru yatiyaña. Quizás aka alwatanxa mä awatiri, mä iglesia irpiri jilata ist'askarakchi. Walikiw jila. Jumax ist'askakim. De repente mä diácono de alguna iglesia, ¿no? Jumax ist'askakim jilata, porque Diosan arunakapax taqitakiwa. Nanakaxa Diosarux serviskaraktanwa Altupata lugarana. Altupata lugarana, zona Villa Huayna Potosí, ukawjana. Tabernáculo del Señor Jesucristo, jay ukawjitanwa Diosarux serviskaraktanxa. Diosax yuspagaratäphanay ukhamaxa. Ukhamaxa, kunjamatixa niya pasiri programanakatpach parlt'astanxa, laxrana jucha luratapata. Pecado de la lengua. Liyt'astan pasirinakaxa, creo que pä programan liyt'astanxa, Santiago capítulo 3, ¿ve? Verso 1 ukat nayraqatar liyt'atanxa. Aka alwatansti muntan liyt'asiña Salmo 52. Creo que pasirix liyt'asiraktanu, pero muntan mä kutimpi liyt'asiwayaña, qalltañataki aka Diosana musq'a arunakapa. Ukhamaxa, akham sasaw si castellanonxa, Salmo 52, versículos 2 ukat nayraqataru. A ver, versículos 1 ukat liyt'añäni. ¿Por qué te glorias de maldad, oh poderoso? La misericordia de Dios es continua. Agravios maquina tu lengua. Como navaja amolado hace engaño. Amaste el mal más que el bien. La mentira más que hablar justicia. Has amado toda suerte de palabras perniciosas, engañosa lengua. Por tanto, Dios te derribará para siempre. Te asolará y te arrancará de tu morada, y te desarraigará de la tierra de los vivientes. Dios bendispan uka qullan arunakaru, uka musq'a arunakaru, uka chiqa jakañ arunakaru. Bueno, aka arunakaxa wali sustjaskayarakiw. Aka arunakaxa purapar arini espadampi sasirakiw. Pero chiqapaw. Aka arunakaxa creyentenakatakiw. Diosaru iyawski uka jilanaka kullakanakatakiw. Inas mayninakaxa janiw katuqapkaniti. Janiw ist'apkaniti, seguramente. Ist'käsin jupanakaxa juq'arwa tukupxani. Pero no importa. Aka arunakaxa taqi Diosan wawanakapatakiwa, khitinakatix janir aka mundox utt'ayatäkan ukkhatpach ajllita, jupanakatakiw. Jupanakaw suyapxi awtjata, pharjata. Jupanakawa aka alwatanxa bendist'atäni. Jupanakawa phuqt'atäni. Wali suma manq't'atäni, wali suma umt'atäni aka qullan arunakampi. Evangelio de Mateo, capítulo 5, ukkhanx Diosan arupax siwa, kusisiñaniw umatjama, manq'atjama, Diosan arunakap ist'añatx awtjayaski, jupanakaw phuqt'atanix siw. Así que, munat jila, munat kullaka, sitix jumax suyt'awaysta aka programa awtjata, pharjata, aka alwatanxa bendecitapuniyätaw. Aka alwatanxa almamax phuqt'atapuniniw, ch'amañcht'atapuniniw, aka qullan Diosan arunakapampi. Gloria al Señor. Ukhamaxa, pasir programanakatpach parlt'asisktanx aka laxrana jucha luratapat, pecado de la lengua. Kamsisa akan Diosan arunakapaxa, o aka laxrax jan walikipuniw, sapa tiempos yasta, jan walirukipuniw aka laxrax irpistu. Aka laxra tuqix jan wali arunakakipuniw misti. Urasax aka laxrax kunjamati akan liyt'atanx mä cuchillur uñtat, wali arri cuchillur ratuki, kharintañataki, wils apsuñataki, jay ukar uñtataw siw. Como navaja amolado. Manawax wali suma aricht'atax. Ya, mä qalarus wali suma filo. Kunatakis ukax ratuk kuchjañapataki. Ve, jay ukar uñtataw siw laxrax. K'ari parlañataki, en vez de chiqa arskamayax, aka laxrax k'arikipunwa parli. Ukawa aka laxran juchapax. Ve, ukxarusti kunayman jan wali arunak. Akanx siwa versículos 4nx: Has amado toda suerte de palabras perniciosas. Ve, aka laxraxayast jan walinak parlañatakixa ratukipuniw. Kunja llakiskayas. Munat jila, munat kullaka. Ve, laxran juchapa. Ukapï laxrax. Ukatpï pasirix liyt'awaytanxa. Santiago 3 ukanxa. Uka laxraxa venenotapa. Uka laxraxa ninätapa. Oh Dios, khuyapt'ayistpan aka alwatanxa. Ukhamaxa, saskakiw akan Diosan arunakapax. Ukham jumax jan wali laxranïtam layku. Ukhama laxra tuqis engaño arsutam layku. K'ari arsutam layku. Uka laxrax jan sumätap layku. Uka kawsaw siw akanxa, Dios te derribará para para siempre. Te asolará, te arrancará de tu morada y te desarraigará de la tierra de los vivientes. Oh, kunja ukax sustjaskayas. Oh Señor, Diosax jan munpxati uka laxramax juchakiw sapürus luraski, k'ari arsuski, engaño parlaski, kunayman jan wali q'añu arunaka parlaski, kunayman jan wali chistinaka, uka laxrax. Oh, siwa uka causaw Diosax jumarux yasta liwirpayätam. Jumaruxa liwirpayätam. Kawkhanktatix ukkhats jumarux realmente inach'usar tukuyätam. Kunja llakiskayas. Khitinakatix ukham laxranïpxi jupanakataki. Jumaruw jila kullaka parlasinksma aka alwatanxa. Arrepentisim. Diosar jumax mayt'asim. Aka laxrar uskt'ita, frenompi sasa. Kunjamas uka caballonakax frenonixa. Ay, uka aruntata. Diosakipuniw qullana jayap tuqi uka laxrxa chiqaptayaspa, aski qullanaru tukuyaspa. Gloria al Señor. Walja textonakaw utji liyt'añataki, qawqhakamay Diosax permitisistani aka alwatanxa Diosan arunakapa juk'ampi parlt'asiña. Ukhamasti siemprepuniwa muntanx Diosar alawt'aña, yasta aka programani qalltkasinxa, mä q'uchumpi, mä yupaychawimpi. A ver, mä q'uchu Diosaru yupaycht'awayañäni, grabación tuqi aka radiotpacha. Aka programa markaxa mistunxapxam ukatpacha Diosaru yupaycht'awayañäni, mä q'uchu, mä alabanza. Akaxay uka suma alabanza Diosataki. Gloria al Señor. Gracias, Señor. Q'uchunak taypin Diosaxakix. Ukatx munapuntan jupar q'ucht'aña. Cristo markataki aski chichana, jupan wilatan aristaki. Amtatana chiqpachapunikisti, jupan wilatan aristaki. Hasta wilapana, iyawsan aristi wilapa. Iximas kunutswakan janq'utisti, Criston wilapan aristaki. Criston mitsanakta suma thakipan, jupan wilapan aristaki. Thakipa yipipirlacht'ataki, jupan wilapan aristaki. Amachasta wilapana, iyawsan aristi wilapa. Iximas kunutswakan janq'utisti, Criston wilapan aristaki. Walit almama Criston jutaski, jupan wilapan aristaki. Almama munipir alaxpachutsti, jupan wilapan aristaki. Amachasta wilapana, iyawsan aristi wilapa. Iximas kunutswakan janq'utisti, Criston wilapan aristaki. Alman q'anuchi vicionaka, jutamay aristi wilapa. Aka suma, aka suma suyastamxa, jutamay aristi. Kunja sumas uka yupaychäwi q'uchux. Chiqpachasa jila kullaka, jumax Diosan wilapan jariqatätati. Juchamax janq'u khunur uñtat t'axsaqatati Diosan wilapana. Porque Diosan wilapakiwa jaqin juchapxa q'umachi. Janiw utjkiti ni kuna inyección, ni kuna suero, ni kuna pastilla jaqin juchapa q'umachañatakix. Aka laxrana jucha luratapa q'umachañatakix janiw utjkiti. Solamente Diosan wilapa. Uka Señor Jesucriston Calvario cruzana wila wartatapakiwa juchama, uka laxraman juchapa q'umachaspa, uka laxramaru mä frenonpjama uskuspa. Ukat aka q'uchunx mä jiskt'aw, ¿no? Q'umachatätati, Diosan wilapampi jariqastati, Diosan wilapampi t'axsaqatätati. Munat jila, munat kullaka, munat amigo, radio isch'ukiri, khitinakatix Face, YouTube katuq ist'apta, uñt'apxta. Jariqatätat, t'axsaqatätat Diosan wilapampi. Diosan wilapax jalaskiw todavía. Ina ch'usatki jalaski juman jariqasiñamataki. Isaías capítulo 1, ukanx Diosax siwa: Juchamatix ch'ixi grananix, nayaw janq'u khunur uñtat tukuyä. Juchamatix wila ch'arinix, nayawa janq'u t'arwar uñtat tukuyä. Gloria a Dios. Ojalaya jumax jariqatäsma. Ojalay uka laxramax Diosan wilapampi q'umachutäspa, chiqap tayatäspa, aski arunak parlañapataki. Parlt'asisktanwa laxrana jucha luratapat, pecado de la lengua. O kunjamas ninkharax Salmos libron liyt'tanxa, aka laxrax mä wali suma filo aricht'at cuchilloxa, navajaxa, jay ukar uñtataw sixaya. Chhuquntañataki jan wali arumpi. Quizás wila apsuñataki jan wali arunakampi, jaqiri, jaqi masiru, jila masiru. Hay veces utana, mä esposor, mä esposar. Kunja ukax llakiskañasa. Laxran jucha luratapa. Jeremías libron todavía saskakiw capítulo 9 ukhan. Jeremías 9, verso 8 ukanx siwa: Saeta afilada es la lengua de ellos. Amén. ¿Ve? Saeta afilada es la lengua de ellos. Kamstas aka arunakatx, munat jila, munat kullaka. Saeta. Ukax sisnawa mä flecha, mä lanza, mä cuchillo. Wali arichutaxa, wali filo sañäni, ¿no? Chhuquntañapataki, usuchrantañapataki, hastaki jiwayañapataki. Jay ukar uñtataw, jan Diosar uñt'iri jaqinakan, chachansa warminsa, laxrapax siw. ¿Ya? Saeta afilado es la lengua de ellos. Khitirus referisi? Khitinakatix jan Diosar uñt'apki. Khitinakatix jan Diosan wilapampi jariqatäpki. Khitinakatix jan Jesucristor qhispiyiripat katuqki chuymaparu. Uka chachan, uka warmin, uka waynan, uka tawaqun laxrapax wali filo arichhut, ari puntani espadamp sasiw, lanzamp sasiw, cuchillomp sasiw. Kunja ukax llakiskayas. Ukat pasirix Mateos libron liyt'atanxa. Uka laxramax kuntix lakatuq arskanixa, ukat qhispiyatayät. Uka laxramatix jan wal arskanixa, ukat condenatayät, siw. Munat amigo, munat jila. P'arxtañäni, amuythapisiñäni. Munata jila, munat kullaka. Urasax jumaxa sartawa Diosan utapar. Q'uchtawa. Janiw faltasktati sapa domingo iglesiat. Pero uka laxramax sapüru juch luri. Janiw uka laxramanx utjkiti freno. Jumax kä alwatan amuythapisim. Diosat mayt'asim. Diosakiw uka frenompi laxramaru uskuspa. Diosakiw qhaqt'aspa. Diosaw yanapt'irikta. Munat jila, munat kullaka. A ver, liyt'askakiñäni Salmo 73. Kamsis uka ujanxa. Salmo 73, versículos 9. Uka ujanxa sarakiw akhama. Castellan aruna. Ponen en el cielo su boca, y su lengua pasea la tierra. Gloria a Dios. Ponen en el cielo su boca, y su lengua pasea la tierra. Kamstas aka arunakatxa. Munat jila, munat kullaka. Munat radio ch'ukiri. Munat creyente masi. Lakax alaxpach tuq uñti, Diosat mayisi, q'uchu alaxpacharu. Pero laxrapasti aka uraq pachan yasta pasiyt'asksiw. Aka uraq pachan laxrax yasta wit'iqnaqtaski, kunayman q'añu arunak parlas, kunayman engaño, kunayman k'arinak parlas. Ve, aka uraqxan. Pero lakampisti alaxpach uñtaskaraktanxa. Kunja llakiskayas ukax. Ukatwa Santiago libronxa mayamp kutt'añäni, Machaq Testamento, Santiago 3. Ukx liyt'astanxay pasiri, pero aka parte versiculonakxa, creo que janiwa liyt'ktanti, y aka alwatanwa liyt'asiñäni, Santiago 3, taqt'asipxam jumanakax. Akham sasaw si castellano arunxa. Diosan arunakapax. Santiago 3, verso 10. De una misma boca proceden bendición y maldición. Hermanos, hermanos míos, no conviene que estas cosas sean así hechas. Kamsisa aka ujanxa. Uka pachpa lakatwa uka laxrax. A vecesax bendición alaxpach tuqiru. Arsu Diosaru. Y uka pachpa lakat uka laxraxa maldición arsuraki. Jilanaka, kullakanaka, janiw ukax wakiskaspat ukhamañapa. Diosaw ukham si arupan. Hermanos míos, no conviene que estas cosas sean así hechas. Niw wakiskaspati. Uka manqhaxanxa siwa, versículos 11 ukanxa: Echa alguna fuente por una misma abertura agua dulce y amarga. Hermanos míos, ¿puede la higuera producir aceitunas o la vid higos? Así, ninguna fuente puede hacer agua salada y dulce. Mä phuch'unx utjaspati jarru uma, musq'a uma, janiw ukhamäkaspati. Pero jaqin laxrapanx utjiwa jarru aru, musq'a aru. Laxramanx urasax utjiw bendición y maldición. Diosan arupax siw, janiw wakiskaspat ukax ukhamañapa. Wakisiwa creyentenakan lakapatxa aski arunakakipun mistsuña. Aski arunakakipun arsusiñ, uka laxrax qullana suma quña arunaka parlasiñapa. Mire, Proverbios 10 ukanxa akham siw. Ukawjita thaqt'asirakiñäni, a ver. Proverbios 10, ukax Mirq'i Testamentonkiw. Ukawjanxa akhamawa qillqt'ataraki Diosan arunakapax. Jumax anutt'asimsa, Biblianistax thaqt'asiwayamsa, ukat jumax nayachik liyt'arakisma. Proverbio capítulo 10, verso 20. Akanx siwa: Plata escogida es la lengua del justo. Kunjamañapas mä aski jaqin laxrapax. Mä cristiano chachan laxrapax kunjamañapas. Mä cristiana, mä creyente warmin laxrapax kunjamañapas. Plata escogida es la lengua del justo. ¿Ve? Mä suma qullqi, valorani, ¿no? Qullqix. Qullqix valoraniw. Quris ukhamaraki. Jay uka valorani yaru uñtatañapawa aski jaqin laxrapax. Gloria a Dios. Munata jila, munata kullaka, cristiano masi. Creyentenakan laxrapax parlatapaxa wali valoraniñapaw. Wali askiñapaw. Bendicionañapaw. Siempre bendición. Jaqi masitaki. Familiataki. Esposotaki, esposataki, wawanakataki, vecinotaki, vecinataki, trabajuna, trabajo masitaki. Ve, taqitaki. Creyenten laxrapax askipuniw parlañapa. Askipuniw arsusiñapa. Chiqa parlasiñapa. Ukatwa akanxa sixa, plata escogida es la lengua del justo. Qullqjam valorani uñtatañapaw creyenten laxrapax. Qurjama valoraniñapaw creyentenakan laxrapax, parlatapax saraksnaw maysatxa. Porque laxraxay parlchix, arschix, q'iwikipaychix arunakx, laka tuqix. Qullqjam valoraniti laxramax arsu lakam tuqi. Qurir uñtat valoraniti, jan ukax jan sirvirikichi. Jarukcha parlaski, k'ask'akcha arsuski, maldicionakcha, ninjamakich aqaski. Katarin venenopaxa ukar uñtatakichi. Oh, Dios khuyapayistpa. Pecado de la lengua, juchan laxra luratapa. O jan ukaxa laxrana jucha luratapa. Ukat parlt'asisktanxa. Lakax alaxpach tuq'uñti, ¿sí o no? Ukham bendición, yasta Diosat mayisi, yasta q'uchu, pero laxrasti aka uraq pasït'askisiw, liyt'ataninkharax. Aka uraq, yasta, kunayman engaño, jan wali, q'añu arunak parlaski. Diosan arupax siw, uka kast laxraniyataxa, Diosax livinukütam, jaqurpayätam. Janitix arrepentiskäta ukkhax. Janitix freno Diosat maykäta ukkhax. Uka laxram kawsaw condenatayät. Uka laxram tuqirakiw aski jaqit uñt'atayät. Sitix uka laxramax qullqir uñtata, waloranini, waloran arunak, aski arunak parlani, ukapachax Diosax jumar bendicitam. Pero sitix jan ukhamäkanix, condenacionaw utjani. Gloria al Señor. Ve, ukhamax liyt'askakin juk'ampi. A ver, Proverbios 16, 16, ukan kamsarakis, Diosan arunakapax. Proverbios, capítulo 16, verso 27. Ukaw janxasiw akhama. El hombre perverso cava el mal. En sus labios hay como llama de fuego. Kunja llakiskayas. Mä jan wali chachanxa, o jan ukax mä jan wali chachaxa, jan walikipuniw luraski, p'iyaski, jan walikipini. Uksiw akan, el hombre perverso cava el mal. ¿Sí? Alliski jan walikipini, p'iysuski jan walikipini, parlaski jan walikipini, laxrap tuqi, lakap tuqi. Uka laxrax, uka laka tuqix ninakipin saraski. Oh Señor, perdont'apxitay. Janiti uka lakamatx, uka laxra tuqix ninaki sarkpacha. Janit uka laxramampix jumax jan walikipini constantemente arsuskta, mä uraqs alliskasmax ukham jan walikipini, juma pachpataki, jalantañamataki. Yast p'iysuski, uka laxraxa, uka laka tuqi, janit ukhamäkpacha, amuythapisiñäni. Aka alwatanxa Diosan arunakapaw liyt'asinkta. Sitix cuentux parlanipxsmaxa, jan katuqamti, jan ist'amti. Pero sitix Diosan arupan liyt'astxa, aka qillqatanak uñacht'ayanipxsmaxa, wakisiw aceptaña, chuyma liqt'asiña, arrepentisiña, Diosat mayt'asiña. Ukhamat aka laxrax walurani arunak arsuñapataki, aski arunaka, bendición arunaka arsuñapataki. Y kunapachatix jan wali parlirjamäspax, o Diosax uka ratux qhaqt'istpan frenopampi. Y jumas, jumarus Diosax ch'amañchpan, mä frenompjam uka laxram frent'añapataki, frent'añamataki, domint'añamataki, apnaqañamataki, uka laxrax obedeceñapataki jumaru. Laxran jucha luratapa, pecado de la lengua, ukat parlt'asisktanxa. A ver, wastatampi kutt'añäni, Salmo 140, 140. Kamsis ukawjan Diosan arunakapaxa, a ver, thaqt'awayañäni, Salmo 140. Gloria al Señor. Salmo 140. Kawkhankis, a ver. Thaqt'awayañän pacienciampi. Salmo 140, versículos 1 y 3. 1 al 3, ¿no? Jay ukham. Akham siw, Salmo 140, verso 1, ukat nayraqatar. Castellanon. Líbrame, oh Jehová, de hombre malo. Guárdame de hombre violento, los cuales maquinan males en el corazón. Cada día urden contiendas. Aguzaron su lengua como la serpiente. Veneno de áspid hay debajo de sus labios. Gloria al Señor. Kunja sustjaskayaskä arunakax. David jupax mä urux Diosat mayt'asi. O Tatay, qhispiytay siwa. Jan wali jaqinakat. Kunayman jaqix utjchix aka uraqinxa. Wali qhuru jaqinaka, q'añu aru parlirinaka. Ve. Líbrame, oh Jehová, de hombre malo. Guárdame de hombre violento. Ve, uka kasta jaqinakax maquinaskiw sapa urus jan walikipin siw chuymanakapan. Sapa uru, cada día, urden contienda. Yasta. Ch'axwañakipin. Ya, a veces nuwasiñakipin. A veces laxra tuqi, laka tuqi, yasta. Ch'axwañakipin. Laxrapxa, uka katari, uka víbora, uka serpiente, uka jayt'uskixa, venenon phuqhantataxa, jay ukar uñtataw siw laxrapax. Kunja ukax llakiskayas. Veneno de áspid hay debajo de sus labios. Uka laxrapan, uka lakapan venenon q'al phuqhantataw siw. Munata radio ch'ukiri, munata jila. Diosax aka alwatana muni jumaru yanapt'aña. Jumaru santificaña uka laxrama. Wali suma valorani, kunjamas ninkharax liyt'atanxa. Qullqir uñtata valorani tukuyaña. Bendición arunak mistsuñapataki lakam tuqi, laxram tuqi, aski arunakapa. Suma quña, llamp'u arunaka. Uk Diosaxa muntam jumar cambiaña. Solo Diosax muniw jumanwa arrepentisiñama, rindisiñama, humilde kankañampi Diosar makhatañama. Taqikunaw posible. Mientras Diosan wilapax jalaski, mientras Dios awkixa listoski jumar perdonañataki, q'umachañataki, jariqañataki, cambiañataki, solamente wakt'atamwa aka alwatansa, juparu entregt'asiñama. Jupataki qunqurt'asiñama. Ukat sañam: Tatay, aka laxraxaru frenomp uskt'ita. Reconociñama que uka laxrax ninätapa, uka laxrax venenon phuqhantatätapa, uka laxrax ari cuchillor uñtatätapa. Listuk khitirus chhuquntañatak, listuk nakhantañatak, listuk venent'añatak. Munat jila. Akan sarakisa Diosan arupaxa, Salmo 140, verso 3, ukanx sixa: Aguzaron su lengua como la serpiente. ¿Ve? Katarix kunjams yasta jayt'u, laxrapxa, jayatpach jayt'u. Ukatx yasta akanx siwa, uka lakap manqhanxa venenon phuqhantataw. O Diosax perdont'istpan, khuyapt'ayistpan aka tardina. Alaxpach Dios awkix jumarus nayarus yanapt'awayistpan. A ver, mä textompi liyt'awayañäni, yasta uranakax jank'akirakiw purinini, ukat mä q'uchumpiw ist'arakiñäni, pero aka mä qillqatamp liyt'añäni, Salmo 58. Ukawjanax todavía Diosan arupax utjaskakiwa. Diosan arupax jalsu phuch'uruñtata jan tukuskiriw. Diosan arupaxa chiqpachapuniwa jiwasana corregisiñataki. A ver, Salmo 58, uk thaqt'añäni, ukat liyt'asiwarakiñäni aka alwatana. Verso 4, 58, verso 4, ukanx sarakiw akhama. Veneno tienen semejante al veneno de la serpiente. Son como áspide sordo que cierra su oído. Gloria al Señor. Uka laxrax total venenon phuqhantataw sarakisa. Kunjamas mä katari, mä serpiente. Yasta venenon phuqhantataxa, jay ukar phuqt'ataw siw jaqin laxrapax, lakap manqhan. Kunja ukax llakiskayas. Kunjamakipachas juman laxramax, jila kullaka. Diosakiy khuyapt'ayistpan. Aka arunak liyt'asim ukatsti jumax Diosat mayt'asim. Alaxpach awkix listukiskiw jumaru mä frenomjama uskt'añataki. Dios bendispan ukhamax mä q'uchumpi ist'askakiñäni, mä yupaychäwimpi. Q'uchuxa chiqpachas wali sumarakiwa, mä suma q'apkir inciensor uñtat alaxpach Diosarux makhati. Kunapachatix chuymatpach q'ucht'atäk ukkhax. Akaxay mä q'uchumpi, mä alabanzampi, ukatwa mä juk'ampi palt'asiñäni, yasta uranakax purinikirakiniw. Dios ukhamax bendispan, laxran jucha luratapa, pecado de la lengua, ukat palt'asisktanxa. Uka yupaychäwi q'uchux, kunja kusiñas. Cristox wasitatwa akapacharux jutani. Jisa. Wasitatwa Señor Jesucristox jutani. Kunarus jutani? iglesiapa, esposapa, noviapa recogt'asiri. Khitinakatix wilapampi jariqatäpki. Khitinakatix laxranakapas uka qullqi, qullqir uñtata, qurir uñtata valorani, Diosan wilap tuq tukuyatäki uka creyentenakaru recogt'asiriw jutxanix. Arrebatamiento mä ch'ipxtan Diosax aptasiwayxanix. Jisa. Diosaxa nayrïri jutäwipanxa, jupax jutawayiwa taqi juchararanakaru qhispiyañataki, manu paguiri, Diosax jutix, manu paguiri. Juman juchama cruzaru q'ipisna. Juman jiwañama jiwiriw Diosax jutix. Ukaw Diosan jach'a munasiñapax. Ujalumax captasma, entiendisma. Nayrïri jutäwinxa Diosax ukhamaxa cruzar jiwiri juti, wila wartiri, jucham q'umachañataki, jucham jariqañataki, uka laxram frenompi uskuñataki, cambiañataki. Sitix jumax arrepentisisma ukapachax. Chax payiri kuti jutkan ukkhaxa, jupax jutaniwa iglesiapa aka uraqit recogt'asxiri. Rapto, arrebatamiento ukana. Y kunapachatix Diosax recogt'asxanix iglesiapxa, esposapxa, noviapxa, aka evangeliox judionaka Israel tuqiruw pasxanix. Aka gentil, aka markanak, nacionanak tuqinsti, janipuni utjxaniti aka evangelio qhispiyasiñ arunak parlirix. Jan ukasti qalltaniw jach'a t'aqhisiña, la gran tribulación. Jisa. Pero Malaquías capítulo 4, verso 5, ukan Diosax jischhistuwa, Antiguo Testamentonxa. Wal wal ist'ap. Malaquías capítulo 4, verso 5, ukan jischhistuwa. Janira uka jach'a t'aqhisiña, janira uka jach'a gran tribulación jutkan ukkhawa, Diosax siwa, nayax khithanï Elías profetaru. Diosax phuqhiti uka arupa, Diosax phuqhiw aka tiempona. Khithanisna pusiri jutina Elías profetaru. Eliasan ajayupat ajayuni. Aka tiempona, aka uraqpachan, uka qullan arux, uka qullan mensajex parlasiski. Ukax yaqhatimaspawa. Diosax permitistanix, jutirinakanwa parlt'asiwayarakiñän uka tuqit. Aunque parlt'astanwa aka radiotpachax, ¿no? Pero ukampinsa aka alwatanxa, Diosaw sintistu ukham arst'aña. Aka q'uch ist'as, Cristox wastataw jutani akapacharux. Diosan jutawipasti, t'aqhisiñana qullapäniwa. Cristox jutkani ukkhax. Porque aka uraqix t'aqhisiñakiw, jachañakiw, llakisiñakiw. Janiw aka uraqin kuna suma vidas utjkiti. Qawqha qullqinimsa, qawqha yänakanimsa, qawqha jach'a yänaks utjpan. Aka uraqix jachañakipuniw, t'aqhisiñakipuniw. Ukata Diosan jutawipaxa t'aqhisiñan qullapäniw, si uka q'uchunxa. Kunja ukax sumas. Ukhamax parlt'asisktanwa laxrana jucha luratapata. Munat jila, munat kullaka. Diosan arupax saskakiw aka mä textomp liyt'añäni, Evangelio de Mateo, capítulo 15, versículos 11, ukanx siwa: "No lo que entra en la boca contamina al hombre, mas lo que sale de la boca, esto contamina al hombre". Gloria al Señor. Kunja, kunja profundo aski arunakas akax. Diosax arsuwayiw uraqankän ukkhax. Kunatix aka laka tuqi mantkix manqharuxa, janiwa contaminkit siw jaqirux. Jan ukaxa kunatix aka lakat uka laxrax parlki, urasax ninjam nakki, urasax yast mä venenjama, uka laxrax, uka katarina venenopaxa uka laxrax jayt'ikixa ukar uñtata. Ukaw contamini siw, kunatix aka laka tuq mistki ukaw contamini jaqirux. Llakiskayaxaya. Jay ukatxa wakisi aka laxrax frenompi uskt'atañapa, controlt'atañapa. Ukatxaw qillqatanakax sixa arsutam tuqiw qhispiyatayata, arsutam parlatam tuqiw condenatayata. Kunjamaksa uka laxramax parlaski, arsuski, munat jila, munat kullaka. O Dios khuyapayista. Aka alwatan Diosan wilapax jalaskiwa. Uka wilakiw chiqachiristam, q'umachiristam, mä frenompjama. Uka wilax, uka qullan ajayux, uka Cristox, uka arup tuqi jumarux yanapt'iriktam uka laxramax frent'atañapataki. Jumax frent'añamataki, domint'añamataki, apnaqañamataki, gobiernañamataki. Diosax, munat jila, munat kullaka, bendispan aka alwatana. Walik jumax p'arxtawayta aka arunak ist'añataki. Walik jumax suyta sapa sábado. Suyt'askakim aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanaka, jumanakatakiw aka programax. Castellanot parlt'irinakaxa bastante utjaraki. Diosax bendicirakpan uka castellan arut Diosan arunaka parlt'irinakaru. Inglés arut parlt'irinakas utjarakiw, ukanakarus Diosax bendicirakpan. Pero Diosax wakichiw aka programa aymar laxrat parlt'asiñataki jumanakampi. Diosaxa bendispanaya jach'ana ch'apa, munat jilatanaka, kullakanaka, jumanakaxa urapxarakitapï aka programataki. Jumanakaxa amt'asipxarakitaw hermano Lino jupata. Jupax jumanakjam janchikirakiw Diosan wilapampi qhispiyata. Necesitanwa también jumanakan oracionanakama. Ukhamasti, munata radio isch'ukirinaka, Diosatix todavía permitiskistani, akan churaskistani, kutir sabadox Dios mediante wastatampi parlt'askañäniw. Continut'askañäniw aka laxrana jucha luratapat. Posiblemente tukt'ayxañäni uka tema. Ukat yaqha temanakat parlt'asiwarakiñäni. Ukhamasti Diosax bendispan, waliki jumax ist'awayta. Ist'astaxa awist'arakima yaqha jila masinakaru, kullak masinakaru, aymar laxra parlt'asiri jilanakar, kullakanakar, jumax awist'am. Diosan arupax parlasiskatapa sapa sábado qhantatinaka, domingo qhantatinaka, aka Radio Tercer Éxodo uka tuqi. Waliyaskispaw jumatixa awist'ata yaqha jila masinakamaru, kullaka masinakamaru. Ukax sinti kusisiñäniw. Munat jila, munat kullaka, ojalá jumax aka radior qillqt'anirakisma, kunjamakis parece aka programax. Aka mensajenakax jumarux bendistamti. Janikicha, nanakax munapxarakiriktwa yatiña. Kunjamas kawkha chiqans ist'apxista, kuna lugarans ist'ta, jumax aka Radio Tercer Éxodo ukar jawst'anim. Ukax nanakatakix bendicionakirakiniw. Jisa. Dios bendispan ukhamaxa, yasta horasax purinxiwa, ukhamaxa, jumanakan jilatama hermano Lino, kutiri programkamaya, sasawa saniwayapxsmaxa. Diosampiki ukhamaxa, kutiri programkama. Dios bendispan, munat jilanaka, kullakanaka. Ukhamapan. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, Jan jupanak chik juch lurapxamti.